Unsa to? Na bright ka kay niinom kag kape? Unsay na perfect nimo kay niinom kag kape do? Na perfect ka sa math kay niinom kag kape. Butangi, unsa man nga kape imong giinom? 3-in-1. Ah, kompleto pa. Unsa man nga 3-in-1? Daghang mga klases 3-in-1. Nescafe, Kopiko, unsa man. Nescafe. Wala. Wala ka patay jud kusugan na ba din mo minom og kape uy. Nya matrending yan imong video. Gwapo ra ba kay Kuya G Lord, no? Palita daghang kape basta matrending. Hala ka. Na bright mo day ka tungod sa kape, kape day hinungdan nga na perfect ka ha. Og di ka minom og kape, di ka ma-perfect. Umbot lang. Unsa man day mong bation kung makainom kag kape? Mag-upan. Kusga, unsa man mo